you see the map of the world and you can just select a region. In that specific case, you can actually, if you see here, you can either give it a latitude and longitude to say that this is the location where I need that insight for. Or for example, in this case, you can actually draw a polygon. So you can just draw any shape, and in this case it's a state in India that it has picked. Or it also can be a square or a rectangle that I can give, and I can say that this is what I want to analyze. Now, apart from the area, you can actually give the timeline of what and when you want this analysis from. So I can say I want this analysis for the last 1 month, or you can say I want this analysis only for last 1 week, or even today. Just want him to explain in Thai a little bit. Okay. มีใครมีคำถามไหมครับแบบที่ทางศิษย์อธิบายไปอันนี้เขาจะเดโมตัวแพลตฟอร์มแคสให้ดูนะครับก็เริ่มต้นเขาก็จะเลือกเหมือนเลือกพื้นที่ของพิกัดลงที่จุดและที่จุดนะครับที่เขาต้องการที่จะดูข้อมูลนะครับถ้ามีคำถามก็ถามได้เลยนะครับถ้ามีคำถามก็ถามได้เลยนะครับ Okay. So once you have defined the area and then you have defined the timeline, then you can also specify a time range, saying that okay, I want it from last month to this month. And then what is it that you are looking for? Are you looking for soil moisture? Are you looking for NDVI? You can just select that and you can just submit this query. This query in real time will run, and within 5 to 10 minutes it will fetch you the results. It can even fetch it faster. Now once it fetches the result, it will look something like this. So in this specific case, you remember we had selected the state of one state in India, and we said NDVI. So it is actually showing that NDVI value for that state for real time, the time that we had selected. ก็เมื่อกี้ครับจากที่เขาเลือกช่วงเวลาเลือกพื้นที่นะครับแล้วก็เลือกประเภทของข้อมูลนะครับแล้วเป็น NDVI อย่างเงี้ยตัวระบบมันก็จะไปดึงข้อมูลแล้วก็มาประมวลผลสร้างออกมาเป็นลักษณะของแผนที่ GIS แบบนี้นะครับ Now what's possible is this state is a very big state, but imagine you may want to zoom into a specific land or a specific farm. You can even do that, and this is how you kind of do it. So in this specific case, you have the state in front of you, but you can now zoom in, and now it shows you one area of that state, and then you can actually go into a specific farm as well for that state. ก็เขาก็เลยขยับว่าโอเคเราสามารถเจาะดูซูมไปได้ในพื้นที่ที่เราสนใจนะครับจากที่เป็นพื้นที่อาจจะเป็นระดับภูมิภาคเนี่ยก็สามารถลงไปในระดับจังหวัดในระดับอำเภอได้ So what you see here is pretty much one farm specific data that is coming out from the platform itself. Now this capability is just demonstrating NDVI, but you can even have soil moisture or the water availability on the land for that particular crop. Now the use of that is that you don't need any sensors on the ground to know what the soil moisture is. But just from the remote data, you can actually find out how much water is there in the soil, and that's why whether you want to give more water or you want to irrigate the farm or you don't want to irrigate the farm, it can actually give you that insight. Similarly, even on fertilization, so it can actually detect the nutrient deficiency
just from visual analysis. And then what it can say is that on this particular part of the land, there is this nutrient deficiency, so you put in this particular nutrient. ก็นะครับจากเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าจริงๆนอกจาก NDVI แล้วมันก็ยังใช้สามารถดูจากเรื่องของพารามิเตอร์อื่นๆได้อีกนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ based on จาก remote sensing นะครับก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากดาวเทียมนะครับจากภาพถ่ายทางอากาศนะครับซึ่งมันก็สามารถบอกได้ทั้งในเรื่องของน้ำนะครับในพื้นดินความชื้นนะครับแล้วก็รวมถึงธาตุอาหารด้วยนะครับที่พืชที่สุขภาพของพืชนะครับธาตุอาหารตรงนั้นก็สามารถที่จะวิเคราะห์แปลออกมาได้ว่าพืชจะขาดธาตุอาหารอะไรหรือเปล่านะครับ คือถามได้เลยนะครับถือว่า And at this stage, then the interpretation, what to do next, that from the farmer itself or the system will provide. The system will provide the actual insight of how much water to put and where to put, and it can even provide how much fertilizer to put and where to put. So, you know, the farmer will just need to kind of go and put that fertilizer in that particular location. That's it. But at this stage, that you show is already show that at is now, Yes. it is geography, Yes. and the next step will be recommendation, something like that. Yes. Yeah. Yeah. So I'll show you now the recommendation part as well. So this is a case study that we have for this platform in one part of India where we implemented it. Now this is a very big piece of land. This is with a company, but this is in almost thousands and thousands of acres. This company wants to have a very high level overview of the entire piece of land in one go. So a single view of my entire land so that I can see which are the parts where I need to give some attention and which are the parts which are doing okay. ครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อินเดียนะครับก็เป็นพื้นที่ของในแง่ของตัวพื้นที่เพาะปลูกนะครับซึ่งเนี่ยในตัวคอนเซ็ปต์คือเขาต้องการมองเห็นพื้นที่เพาะปลูกโดยรวมนะครับเนื่องจากถ้าปริมาณพื้นที่เยอะอย่างเงี้ยสิ่งที่ระบบให้คือเรื่องของ early warning system ว่าตรงไหนที่ควรจะให้ความสนใจเป็นพิเศษหรือตรงไหนที่ไม่มีปัญหานะครับนั่นคือหลักการโดยพื้นฐานของระบบพวกนี้นะครับก็คือเพื่อให้เราสามารถ prioritize เรื่องของที่เราจะต้องทำได้ในแง่ของ activity ต่างๆต้องให้น้ำเพิ่มต้องให้ปุ๋ยเพิ่มหรือต้องบริหารจัดการเรื่องของโรคแมลงนะครับ So the company has a very vast amount of land, but very scarce resources. Resources are very expensive. So they want this analytics to say that which part of the land I should send my labor to today. So what this platform does, it actually provides information in this specific case. If you look at it, says on the NDVI that this part of the land is less green than this part, and ideally all of them should have been this green. It means this particular part of the land has some problem. Either it is water deficient or it is nutrient deficient, or maybe there is some pest attack. So the company will send the labor to focus only on this particular aspect of the land. ครับก็จากตัวอย่างที่เขาลองเปลี่ยนจากเมื่อกี้มันจะเห็นด้านขวามือจะมีเมนูให้เลือกหลายอันถูกไหมครับจะมีทั้งในเรื่องของการพยากรณ์เรื่องของโรคใบจุดนะครับที่เป็น predictive แล้วก็จะมี VDI ครับคือ vegetable health แล้วก็มีเรื่องของซอยมีเรื่องของ water นะครับอันนี้เขาก็ยกตัวอย่างเรื่องของ vegetable health ตรงนี้มันก็ทำให้เราเห็นว่าในส่วนของสีเขียวอ่อนเนี้ยนั่นหมายความว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีปัญหานะครับในแง่ของสุขภาพของพืชซึ่งก็ทำให้เราสามารถที่จะส่งคนลงไป
ในรายละเอียดเพื่อจะเก็บข้อมูลกลับมาได้นะครับหรือจริงๆแล้วในคนพื้นที่ปุ๊บเราก็สามารถติดตามตรวจสอบได้ดีเขาส่งข้อมูลในพื้นที่กลับมาได้เลยเพื่อจะวิเคราะห์ข้อมูลต่อเนื่องได้นะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรน้ำธาตุอาหารหรือว่าโรคระบาดหรือศัตรูพืชนะครับ Okay, so now imagine that you have been able to see that this part of the land needs some attention. Now, with the local images that are there, you can actually know what the problem is. So you know this is the area where the problem is, but using the local images, it can actually tell you whether there is some nutrient deficiency because the plant may get a different color, or it can also tell you the soil moisture availability just using the remote data. So in this case, you do see that these sites actually have less water than these sites. So these sites actually need irrigation today. ครับก็เขาก็เลยลองเปลี่ยนว่าโอเคถ้าอย่างนั้นจากนี้ก็เป็นในเรื่องของปริมาณน้ำนะครับก็จะเห็นว่าตัวข้างล่างก็จะสีอ่อนกว่าตัวข้างบนก็หมายความว่าข้างล่างเนี่ยมีปัญหาเรื่องของปริมาณน้ำละนะครับเหมือนที่เมื่อกี้เขาบอกว่าไอ้ตรงระบบเนี้ยพอมัน early warning เราทำให้เรารู้ area ได้จริงๆแล้วมันคือการที่เราสามารถจะบอกให้พื้นที่เนี่ยส่งข้อมูลเพิ่มเติมกลับเข้ามาได้ครับซึ่งวิธีง่ายสุดคือการถ่ายภาพด้วยโมบายหรือด้วยมือถือที่เรามีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราสามารถจะลงไปในรายละเอียดได้ของปัญหาที่จะเกิดขึ้นมานะครับ The other aspect is all about pest and diseases. So pests, when they attack, they finish almost 30 to 40% of the crop. And today, you are only able to detect a pest attack when it has already happened. This platform can actually predict if a pest attack will happen on the crop. ครับเขาก็พูดถึงเรื่องของแมลงนะครับว่าตรงนี้ปกติแล้วกว่าที่เราจะตรวจพบได้มันจะมีการทำลายไปแล้วมากกว่า 20-30% ของปริมาณผลผลิตของเราอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเรามีระบบที่มอนิเตอร์แบบเรียลไทม์ได้นั่นหมายความว่าเราสามารถจะตรวจพบการเข้าทำลายของแมลงได้เร็วขึ้นนั่นหมายความว่าผลกระทบที่ผลผลิตจะเสียหายก็น้อยลงนะครับ So here what you see is a prediction model. It's a prediction model for a specific pest for this crop, and the system analyzes that there is a high risk of this pest attack happening. The pest is known as late blight, and to prevent this, you should put this kind of a pesticide for the next 7 days, because after 14 days the risk goes down. So it will tell you which part of the crop you should actually put the pesticide. So in this case, this Sanoi is one part of the land. It is telling you that put the pesticide in Sanoi only and put it for next 7 days. ครับจากข้อมูลเมื่อกี้นะครับก็ลงมาในรายละเอียดก็คือเป็น prediction model ในเรื่องของการระบาดของแมลงนะครับก็คือเขาสร้างตัวโมเดลขึ้นมานะครับตรงนี้มันก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะพยากรณ์ทำนายล่วงหน้าได้ก็นั่นหมายความว่าเราสามารถวางแผนการใช้พวกการควบคุมหรือกำจัดแมลงได้นะก็คือสามารถสร้างเหมือน work list หรือ work item ออกมาได้นะมันก็ทำให้บริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าด้วยความรู้อย่างนี้เนี่ยสักวันหนึ่งเกิดถ้าสมมติบริษัทของท่านหรือสมาคมพวกท่านเนี่ยสามารถให้บริการเป็น outsource ได้บริการเป็นนะครับคำแนะนำ consultant service อันนี้น่าสนใจนะครับนอกจากจะใช้ในความเสร็จของท่านเป็นรวมมือได้แล้วเนี่ยสักวันในร้านกว่าไร่ผู้ประเทศหรือCRMVเนี่ยต้องการความรู้ตรงนี้บริษัทท่านหรือองค์กรท่านหรือสมาคมท่านก็
ก็สามารถให้บริการนี้ได้ The outcome really what we want to achieve is, can you produce 30 to 40% more output, more crop with the same resources on the same land? How do you do that? This is the platform that provides you that additional productivity. And 30 to 40%, if you are doing today, you are cultivating rice till this level. If you use this platform, it can go up to this level. That's the value that this platform brings. Now, sorry. ก็ทั้งหมดนะครับวัตถุประสงค์หลักคือเน้นเรื่องของการเพื่อที่ท้ายได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากรีซอสที่เรามีจากคนที่เรามีจากพื้นที่ที่เรามีนะครับก็คือสุดท้ายคือ productivity ก็จะดีขึ้นนะครับ After the prediction, the system comes with a mobile application also. It can be mobile, it can be tablet, whatever is available. And farmers just need to click a picture using the camera of the mobile. The system will automatically know what this crop is because of the picture of that the farmer has taken. It can also detect whether there is any disease or a pest attack on that particular crop. It can also say that whether there is any deficiency of water or a nutrient in that crop. So it can detect all of this just using visual analytics. This is machine learning which is really behind all this. The system is already trained to look at these images and then be able to give you these insights. ก็อันนี้เป็นตัวอย่างคือนอกจากเราใช้ remote sensing แล้วเนี่ยหนึ่งใน data ที่เราจะ correct หรือเก็บมาได้คือจากภาพถ่ายโดยใช้กล้องโทรศัพท์มือถือธรรมดาเนี่ยนะครับผมนั่นหมายความว่าเกษตรกรสามารถจะถ่ายภาพพืชพันธุ์ต่างๆที่เขาปลูกนะครับแล้วเราก็สามารถที่เอาภาพตรงนี้มาวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีของ IBM นะครับสิ่งที่ออกมานั่นคือการที่เราจะสามารถให้คำแนะนำทั้งในแง่ของสุขภาพเรื่องของการให้น้ำนะครับทั้งในเรื่องของธาตุอาหารในการจัดการธาตุอาหารหรือแม้กระทั่งเรื่องของโรคหรือแมลงเองก็ตามทีนะครับนั่นคือฉะนั้นมันก็จะทำให้ในแง่ของความง่ายในการที่เราจะสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับเกษตรกรได้ในมุมตรงกันข้ามนั่นคือ Data ที่มันก็จะไหลเข้ามาในระบบเพิ่มเติมนะเพราะระบบพวกนี้มันจะเป็นต้องมี Data เข้ามาเติมในระบบเรื่อยๆเหมือนกับน้ำมันเพื่อให้ระบบมันสามารถที่ยังคงมีประสิทธิภาพได้อยู่แล้วก็มันจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อ Data มันมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอคำเสนอหนึ่งนะการเชิญการเก็บข้อมูลนะครับก็ทำได้หลายวิธีก็อาจจะเก็บข้อมูลโดยใช้ remote sensing หรือเก็บข้อมูลใช้โดรนก็ได้หรือเก็บข้อมูลใช้กองข้างบนก็คือเกษตรกรนะครับมีแอปหนึ่งขึ้นมาถ่ายรูปตกก็ส่งขึ้นของเราเป็นวีล็อกนะครับเราจะตั้งเป็นโพสต์ก็คือเสาเนี่ยเราต้องกล้องส่องไปก็ได้นั้นเป็นที่เลยบอก Data คือส่วนที่สำคัญที่สุดของนี้คือก่อนนี้ที่มีฟีด Data เท่าไหร่ระบบจะสามารถเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถทำงานได้ใช้งานได้ยิ่งขึ้นแล้วได้กลายเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ในการสื่อสารเช่นในเคสของเช่นว่าสวนยางหรือสวนปาล์มที่มันอายุเยอะแล้วครับแล้วก็ในการที่จะเราเตรียมจะจับไปรูดินเพื่อจะหาแร่ธาตุกับพวกเชื้อโรคอะไรเงี้ยครับสามารถจะตรวจเช็คได้ไหมShe asking that some plant they quite has a lot of leaves, so how the remote sensing technology can go, the remote sensing technology can go into the land, the soil, in case of the big tree has many leaves. So for which Such as the water, nutrient and the water. Okay. Yeah, so from remote sensing data, there are satellites which can penetrate through the leaves
and the plants, and they can actually analyze the soil moisture directly. So this slide that you see, it actually tells you that there is the SMAP satellite. If you take data and you analyze it in the right way, it can actually tell you the water available below the soil level. Below. Yeah. And you can actually go up to the root of the crop to know how much water is there and then determine whether you want to irrigate and put more water or not. So this is there. Of the satellite information only, or we need to install the sensors in the farm or not? Yeah. You don't need to install any sensor in the farm. Yeah. Only satellite information. I wanted to draw your attention also on the visual analytics, the power of cognitive computing in this case. This system, imagine that this system is an expert. This system is an agri expert, and whatever it sees, it is able to analyze it real time and say that what is happening with the leaf. So, for example, in this case, the leaves are turning a little yellow. This is oil palm, and immediately you can analyze that there is deficiency of magnesium which is there. So I only need to then put magnesium on my crop, not anything else. Because again, if you put too much of water, too much of pesticides, then the crop quality goes down. Both the quantity and the quality both go down. So you want to be very precise about how much water, how much fertilizer, how much pesticide to put and where to put. The other capability that is there is this one. Now, there are some crops for which you want to know, for example, how much yield is there. So, for example, let's say in oil palm or even coconut. Now, you are not able to analyze how much coconuts are going to come out of this particular farm in a given time. But this technology, if you have, then what this does, it actually takes pictures from down up. So these are regular cameras installed on top of a helmet which the worker is wearing. And these keep taking pictures. And then you analyze those pictures to know two things. One, what is the output of the crop, so how many coconuts, etc. It can all find it for you. But second is, it can also track the movement of the worker in the field because it is geo-tagged. Now because you know that where the worker has gone, you can actually monitor that where in the field, in the entire farm, you want these workers to go and whether they are actually going or not. Because in many agricultural areas, we have found that monitoring and tracking of labor is also a problem. So this solves both things. ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของปาล์มนะครับก็เขาใช้กล้องโกโปรติดที่หมวกให้คนงานเดินเพื่อจะถ่ายรูปปาล์มนะครับปาล์มแน่นอนประเด็นคือเรื่องของเปอร์เซ็นต์น้ำมันปาล์มนะครับว่าจะเมื่อไหร่จะเก็บเกี่ยวได้อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องลอสที่มันเกิดในกระบวนการผลิตณปัจจุบันอยู่แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเกษตรกรก็คาดคะเนเอาด้วยสายตาด้วยประสบการณ์นะครับอันนี้มันก็ช่วยตอบโจทย์ทั้ง2มุมคือเรื่องของ productivity ในมุมของผลผลิตเองเราเก็บปาล์มเมื่อเปอร์เซ็นต์น้ำมันสูง
เกษตรกรก็ได้เงินเยอะขึ้นนะครับโรงงานก็แฮปปี้นะครับสองในมุมของเกษตรกรเรื่องของการมอนิเตอร์ tracking การทำงานของคนงานในสวนในไร่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นโซลูชันที่ตอบโจทย์ได้ทั้งสองมุมเลยนะครับ จากตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเรามองไปข้างหน้าแสดงว่าเราสามารถวิเคราะห์ได้ถึงว่าสมมติทุเรียนนะครับที่ระยองลูกนี้เนี่ยจะปริมาณน้ำตาลยังไงแต่อร่อยไม่อร่อยสามารถคัดแยกผลผลิตว่าตัวไหนเป็นเกรด A B C ได้เลยใช่ไหมครับนอกจากการ ถ้ามองในมุมเทคโนโลยีครับเป็นไปได้ครับมองในมุมเทคโนโลยีมีความเป็นไปได้ คือตอนนี้มันมีคือคล้ายๆกับเป็นสติ๊กเกอร์ครับแปะอยู่แล้วครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าจำไม่ผิดNectech น่าจะเป็นคนทำออกมา คือเขาใช้หลักการคล้ายๆกับเฟรซ่าครับก็คือดีเทคว่าเกรเดียนของสีเนี่ยขึ้นมาแล้วเขาก็ไปดีเทคในตัวกลิ่นนะฮะเพราะฉะนั้นอัตราของกลิ่นที่วิ่งเนี่ยมันจะเป็นบอกมันจะเป็นตัวบอกที่สำคัญเลยว่าหนึ่งก็คือมันสุกขนาดไหนนะฮะแล้วเข้าสู่ลิมิตการสุกหรือยังในขณะเดียวกันนะครับมันจะมีสีอีกเฉดหนึ่งที่มันเกิดนะฮะบอกได้เลยว่าคุณภาพของน้ำตาลตรงนั้นมันเท่าไหร่ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันจะมีเทคโนโลยีอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในฟิลจริงๆผมมองว่าอาจจะมองเป็นโอเวอร์ออลได้ซึ่งตรงนี้เองถ้าเราปรับไอตัวกล้องให้มันมีความคมมากๆนะฮะเราสามารถที่จะดีเทคตรงนี้ได้ระดับหนึ่งนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าไม่ accurate ผมบอกเลยไม่ accurate แต่ถ้าจะ accurate จริงๆต้องใช้ไอตัวคล้ายฟลูเรนซ่าตรงนั้นนะครับในการดีเทคแต่มีอยู่ครับราคาถูกครับ Thank you. Yeah. Any other questions? Starting the yield information forecast, what is the accuracy of the forecast? For example, if you forecast that the yield can be like, for example, 1,000 tons per acre or something like that. So what is the accuracy of your forecast? Yes, good question. So that accuracy also depends on the stage of the crop. So if the crop is pretty much ready for harvest, then the accuracy can be almost 90 to 95%. Right? But the good part is that even before the product is ready for harvest, you can actually start to know how much this harvest is going to be. And then you can plan your production accordingly. Right? Because there is a lot of planning that goes into harvesting also. ก่อนแต่คำถามที่ว่าความแม่นยำมันเท่าไหร่ในการประเมินปริมาณผลผลิตนะครับคำตอบก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับสเตจของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับถ้ามันเป็นสเตจที่เราใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ในความแม่นยำในการประเมินมันก็จะสูงนะครับแต่ถ้ามันเป็น early stage อย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการประเมินผลผลิตมันอาจจะไม่ได้สูงมากแต่อย่างน้อยเราก็จะรู้คร่าวๆเบื้องต้นได้มันก็ยังดีกว่าที่เราจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยในการที่จะไปเตรียมตัวในแง่ของ operation อื่นๆในการผลิตนะครับ The other use cases are there are crops that grow weeds, plants which are unusable. In fact, they spoil the usual crop. The technology can also detect where the weed is and where the actual plant is. And then it can direct the company to remove that weed from the plant. So weed detection, weed or bush detection is possible also. อันนี้ก็เป็นเรื่องวัชพืชนะครับว่ามันสามารถจะแยกแยะได้ระหว่างพืชประทานกับที่เป็นวัชพืชนะครับก็ในกรณีเรามีพื้นที่ใหญ่เราก็สามารถจะเหมือนเดิมครับเราสามารถระบุพื้นที่ที่เราต้องเข้าไปทำงานหรือพื้นที่ที่เราต้องให้ความสนใจได้นะครับก็ช่วยลดระยะเวลาในการที่เราจะทำงานลงไป And you can actually do tree counting for specific crops. So for example, coconut trees, oil palm trees, the technology can tell you how many trees are there
in this given land. And then it can extrapolate to tell you for the entire crop and the entire land, the tree counting. So these are all possible use cases now because you have all the data that can now be analyzed, which earlier you were not able to analyze. นะครับก็อีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถนับจำนวนต้นจากรูปถ่ายได้อย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ตามทีก็ทำให้เราสามารถรู้ได้ของปริมาณของต้นที่เรามีครับของพืชที่เรามี อีกนิดนึงนะสำหรับโมเดลตัวนี้มันเป็นที่อินเดียใช่ไหมครับทีนี้ผมอยากทราบว่าตรงนี้นอกจากโมเดลที่อินเดียที่อื่นมีอีกไหมแล้วเราทำมานานหรือยังแล้วมันวัดผลได้ขนาดไหนนะฮะจากที่ผ่านมา They are asking about the model that we show maybe specifically in India. So what the other country or the other geography and how long that we have to do this for the other use case. So even though I showed you for India, but we have done it for other regions also. So this technology can actually be implemented in 3 to 4 months for doing the use cases that you would determine and the crop that you would select. But this is agnostic. It can be applied to any region and any crop. So India is just one illustration, one example, but we have done it elsewhere also. ครับเชิญเลยครับ So we divided this tool help to increase the productivity, and I like to know that how about the cost that we invest on this one, if return on investment, how. Okay. So let me just show you this case study then, where this technology was implemented for about 2 years, and the increase in productivity, and sorry, maybe not all of you are able to see this. After 2 years, there was a 26% increase in productivity. So imagine if I were getting 1,000 tons of output, now I am getting 1,260 tons of output. Now I am sure that if I am getting 260 tons of extra output, then the cost is not going to be that much of a problem. And this one, again, this is a solution that we already have deployed over a cloud.